Let's go to the important vocabulary that we have met up till now. The first one is biodiversity. Biodiversity تنوع البيولوجي. Challenging داعي للتحدي. Conservation حماية البيئة أو الحفاظ على البيئة. I'm repeating again. Conservation is completely different from conversation. They are two different words. Then expedition. If we go on trips, we go on expedition. Expedition بعثة استكشافية. Inhabitant أحد سكان المكان. We are the inhabitants of Egypt. إحنا سكان مصر. Slightly بدرجة طفيفة بدرجة بسيطة. Species. Species معناها فصائل أو أنواع. since إن أنا بتكلم على الحيوانات. Advert إعلان. دي كلمة قصيرة لكلمة advertisement أو advertisement الاتنين صح. Barrier. Barrier يعني حاجز أو سد. Coral reef الشعاب المرجانية اللي بنلاقيها في البحر الأحمر. بعد كده عندنا livestock. Livestock is the animals that we can see on the farm. الماشية حيوانات الماشية. Animals like goats, cows, sheep, buffaloes maybe. Council معناها مجلس أو قنصلية. Next word creature. Creature مخلوق أو كائن جاي من كلمة create يخلق. The next word is economy اقتصاد. Then endangered مهدد بالانقراض أو معرض للخطر. Then we have ensure. Ensure معناها يضمن أو يتأكد. The next part is even more important. Female أنثى. Male ذكر. Original أصلي. Progress تقدم. Recycling الكلمة دي مهمة جدا جدا جدا. إعادة التصنيع أو التدوير. أعمل الحاجة من جديد تاني. Rides جولات. That's what we have mentioned when we were talking about Thailand and the elephants. جولات. Rides. Threat تهديد. أمال يعني إيه threaten؟ يهدد. Tusk. It's not task. It's tusk. Tusk يعني سن الفيل اللي بيكون معمول من العاج. أوكي. Fight يقاتل وفايت قتال الاتنين صح. Generation جيل. Industry صناعة. أمال يعني إيه زراعة؟ Agriculture. That's a different one. Involved مشغول أو متورط. Keep يحافظ على أو يوفر الاتنين صح. Variety التنوع. Well known مشهور. وعندنا الكلمة الأخيرة كلمة typical معناها نموذجي أو أصلي. It's very close to original. Typical زي original. Okay, now let's move to a different part which is even more important. These are some definitions that we will use to answer the questions. The first one is biodiversity. Look at the Arabic word التنوع البيولوجي. لما أقول تنوع البيولوجي I mean that we have different plants and animals. The variety of plants and animals in a particular place, like in Brazil. The second word is challenging. This job is challenging. كلها تحدي. If something is challenging, it's interesting, but at the same time, it's difficult to do. Expedition. Expedition has two different meanings. The first one is a long and carefully organized journey to an unfamiliar place. And the second one is the people that make a long, difficult journey to study or know about wildlife. Then we have native inhabitants, السكان الأصليين. These are the people who first lived in the country. Okay, then we have preserve. preserve ليها كذا معنى. معناها يحمي، معناها يصون، معناها يحفظ طعام. كل دي معاني preserve. Okay. The first one, to save something or someone from being harmed or destroyed. إن أنا بحمي حد من الضرر. The second one, to store food for a long time after treating it so that it will not decay. بحافظ على الأكل بدل ما يفسد. Okay. We have another word which is scholarship. What's a scholarship? زي ما هي مكتوب معناها كده منحة دراسية. What do I mean? That's the definition. An amount of money that's given to someone by an educational organization to help pay for their education. So, some people or a certain place pays some money for you so that you are educated.